Renungan Harian HKBP Sabtu 8 April 2020 Martangyang di Bagasan Tondi Dohot Asitongan. Turbuk Sedarion Johannes 4 ayat 24. Tondi do anggo di bata asa akana martangyang tu ibana patut martangyang di Bagasan Tondi Dohot Asitongan. Martangyang di Bagasan Tondi Dohot Asitongan. Mamuka hamamasa ni COVID-19 di tengah-tengah ni Portibion, secara khusus di negara ta Indonesiawan, matsai terbatas situ tudo pergerakatan. Godang aka ulawan manang kegiatan nasoboi patopaon, asa unang mangararati virus masuk mai ulawan parmingguan di Bagas Joro, dibatasi situ tudo, bahkan sahat tuna di orang yang manang ditutup. Sama sekali dang boi marminggu somana somal si gandok minggu. Nibaheni marsia dudu aka huria laho mahalo putih pakobasion. Turuas ni huria termasuk mai marhitena paradihon fasilitas ibadah ima parmingguan online. Alai adong ma namandok ai di jalu di batado permingguan secara online. Buku Johannes Sopaton manaringoti taringot tu parupuan Samaria. Napa Jepang do Yesus di jalu ibana ai hangoluan sian Yesus sisa diri. Jala lauson ma nama ngojar parupuani laho menomba debata jala martangyang manang beribadah tu ibana. Sima didok Yesus tu parupuan Samariai tondi do anggo debata asa akan martangyang tu ibana patut martangyang di Bagasan tondi dohot Asitongan. Alai padorang soipe ngajungolo di paingot Yesus naro matikina gabedang pola bedolokan manang Yerusalem pertangyangan tu amai di ayat 20 sada. Asasian panduhan manang hatorangan na pinasat ni Jesuson. Boy maduhonota ia pertangyangoni dang boy dibatasi waktu, ruang atau tempat. Ibadah itu boleh dilakukan kapan saja dan di mana saja. Saleling martangyang di Bagasan tondi dohot Asitongan. Hidup pertangyangon nah hinalason ni dibata. Alai di dok Apostel Paulus adong dope ibadah na rumikot supaya kamu mempersembahkan tubuhmu sebagai persembahan yang hidup, yang kudus dan yang berkenan kepada Allah. Itu adalah ibadahmu yang sejati. Amin. Sian buku si jahawan si genop ari di HKBP buku pajonok hamu matu debata.